Michał Michniewicz to reprezentant lokalnego klubu Akademia Gorilla Rybnik, a Mateusz Petryka to kolejny reprezentant Tornado Team z Świętochłowice. Tak jest, już przy samym wyjściu Michała, nie patrząc na to, jaki klub reprezentuje, myślę, że każdy od razu zrozumiał, że jest z okolic Rybnika, bo naprawdę głośna owacja. Ciekawa walka dwóch zawodników reprezentujących naprawdę wysoki poziom. Bardzo zbliżone warunki fizyczne. A ciekawostką jest, że kiedyś Mateusz Petryka był przymierzany jako przeciwnik mojego kolegi komentatora. Tak jest, tak jest. Do tej walki Czemu do tej walki? Właśnie, czemu do tej walki finalnej nie doszło? Kurczę, Mateusz miał jakieś problemy ze zdrowiem. Wypadł w zasadzie na ostatnią chwilę, z tego co pamiętam. I wtedy walczyłem z Szymonem Czempielem. Zgadza się. Obaj panowie gotowi do rozpoczęcia starcia. I mamy pierwszy gong. Przybijcie piąteczki i lecimy. Kolejny z reprezentantów Tornado Team Świętochłowice. Zobaczymy, czy równie udanie, co Kuba Kowalski, zamelduje nam się w klatce Mateusz Petryka. Co ciekawe, przy zbliżonych warunkach fizycznych mają również zbliżone rekordy. Obaj 3 zwycięstwa, 3 przegrane według oficjalnych źródeł. W rekordzie amatorskim oczywiście. Bardzo mocno po dołach ruszył Mateusz Petryka. Naruszył chyba swojego przeciwnika, ponieważ walka... Ale próba odwrotnego trójkąta. Póki co nie ma zbyt dużych szans na wyciągnięcie tej techniki kończącej. Mateusz Petryka rozpycha nogi swojego przeciwnika, ale teraz zaczęło to przez chwilę wyglądać dość niebezpiecznie, ale udało się skontrolować pozycję boczną Mateuszowi Petryce. Głowy nie daje, ale wydaje mi się, że backgroundem Mateusza Petryki jest judo, w związku z czym powinien sobie dość sprawnie radzić w tych grapplingowych wymianach, co zresztą widać. Ale zawodnicy Akademii Gorilla Rybnik, której reprezentantem jest Michał Michniewicz, również bardzo mocny nacisk kładą na techniki parterowe. Tak, oczywiście ich głównym trenerem jest Robert Henek, którego niestety w narożniku nie ma, gdyż jest na zgrupowaniu narodowej kadry Bahrajnu, który jest trenerem. Bardzo mocnym lewym prostym ukuł swojego przeciwnika Michał Michniewicz. Ładna próba Teraz standardowo po ciosie na dół poszedł wysokim kopnięciem, ale Mateusz Petryka uparł się na te ciosy, na korpus. Bardzo mocno bije na korpus, na przemian lewą to prawą ręką. Tak jest. Jest to dość mocna broń, aczkolwiek no też niesie to za sobą pewne ryzyko, gdyż bardzo się odsłania Mateusz Petryka. Oczywiście, odsłaniamy w tym momencie głowę, ale jest to inwestycja w przyszłe rundy, ponieważ tak taki obity korpus powoduje duże zmęczenie u przeciwnika. Bardzo mocno zaczął Mateusz Petryka, poszedł dość dużą presją. Bardzo nonszalancki styl prezentuje, opuszczone ręce, prowokuje swojego przeciwnika, a teraz bardzo mocny overhand z prawej ręki. Wydawało się, że delikatnie wstrząsnął Mateuszem Petryką Michał Michniewicz. Widzimy tutaj dwa zupełnie inne style. Michał Michniewicz to taki typowo poukładany striker, tak, a Mateusz Petryka to taki awangardowy styl Hollywood. Opuszczone ręce, mocno zamachowe ciosy. Miał go do kogoś porównać, to przypomina trochę Justina Gaethje, który jak już poczuje krew. Dobrze, że nie Justina Timberlake'a. Próba walenia ze strony Michała Michniewicza, ale Mateusz Petryka bardzo łatwo poradził sobie z obronieniem. I teraz kolano w udo. Dość niestandardowa technika, aczkolwiek na pewno bardzo bolesna. Ostatnie 5 sekund tego pojedynku. Próba obrotówki, nie wiem, czy był to najrozsądniejszy pomysł, biorąc pod uwagę, że widać, że delikatne problemy tlenowe zaczynają się u Mateusza. Aczkolwiek też to jest taki kolejny z paradoksów, który przy dzisiejszej gali przytoczę. Bardzo często można coś takiego zauważyć, że właśnie przy dużym zmęczeniu zawodnicy nie myślą racjonalnie i wykonują na przykład właśnie obrotówki, których normalnie nie mają w zwyczaju. Działają po prostu instynktownie. Zawodnicy mają teraz 60 sekund na dojście do siebie, wysłuchanie porad narożników, wprowadzenie zmian oraz przygotowanie się do rundy drugiej. Ale mocne cepy latały nad głową Michała Michniewicza. Tak zwane, mówiąc pieszczotliwie, weselniaki.
Ale myślę, że gdyby Mateusz zachował już tak całkiem poważnie na początku tej walki, na początku tej pierwszej rundy troszkę więcej zimnej krwi, myślę, że mógłby tą walkę skończyć przed czasem. I rozpoczynamy rundę drugą. Próba Po raz kolejny, prawego, lewego, prostego. po raz kolejny na początku rundy bardzo taki elektryczny Mateusz Petrycha. Tak, wydaje mi się, że to jest taki zawodnik, który szuka swoich sukcesów w chaosie. Tak. Jest dość nieszablonowy, troszkę elektryczny, aczkolwiek kiedy wypala, można powiedzieć, troszeczkę z wysokości tych bioder, no to te cepy naprawdę nabierają dużego rozpędu. Narzucanie chaosu jest bardzo dobrym pomysłem na walkę w sytuacji, w której się w nim odnajdujemy. A na początku miałem wrażenie, że właśnie Nie może się odnaleźć. nie do końca było to ze strony Mateusza świadome, bo on ten chaos narzucił i gdzieś tam bardzo mało celnych ciosów wyprowadził. Ale widzimy teraz troszkę więcej wyrachowania. Aj, mocne kopnięcie na Ładna korpus próba. ze strony Mateusza Petryki, ale udało się przechwycić kopnięcie Michałowi Michniewiczowi i sprowadzić tą walkę do parteru. Walka odbywa się teraz w zamkniętej gardzie, czyli nogi Mateusza Petryki są zapięte na pasie Michała Michniewicza. Michał Michniewicz zadaje ciosy rękami w głowę i korpus swojego przeciwnika, próbując ustabilizować pozycję. Ale widać spokój na twarzy Mateusza Petryki. Czeka na ruch Michała, żeby móc wystrzelić z tego parteru i przenieść walkę z powrotem do stójki. Z jednej strony wydaje się to rozsądne, a z drugiej te 3-minutowe rundy determinują troszeczkę to, że tu nie ma na co czekać, bo może czekać na ten odpowiedni moment, a do końca już tylko minuta 10 i może się okazać, że ten moment nie nadejdzie. Więc myślę, że czym prędzej powinien próbować tę walkę przenieść do stójki albo przetoczyć, czy ewentualnie spróbować poddać. Ale póki co oprócz rozpięcia nóg nie ma żadnej inicjatywy ze strony Mateusza Petryki. Dla szybkiego skrótu, żeby wstać z parteru lub przynajmniej podjąć próbę, musimy rozpiąć nogi, które zapięte są za plecami Michała Michniewicza, postawić swoje kostki na jego biodrach i odpychać się od niego, próbując wykreować dystans i w tym momencie skręcać się na jeden z boków, próbując wstać. Mateusz Nie Petryka znam drugiej osoby, która tak dobrze tłumaczy techniczne zagadnienia i być może jestem dlatego aż taki dobry, bo mogę z tobą trenować i na co dzień słuchać tych wskazówek. słuchaj, już się Michał, a dojdziemy wysoko. Ale skupimy się teraz nad innym Michale Michniewiczu, który cały czas kontroluje pozycję z góry, nie dając Mateuszowi Petryce ani milimetra na próbę powstania do stójki. Charakterystyczne puknięcie w ring oznaczające 10 sekund do końca drugiej rundy. Myślę, że troszeczkę na nieszczęście Mateusza Petryki wykrakałem to, że może zabraknąć trochę czasu. Za bardzo myślę, że skupił się na tej defensywie i nie dał wyrządzić sobie krzywdy, ale to, co zawsze przy okazji komentowania gal powtarzam, w tym sporcie nie chodzi tylko o to, żeby nie dać sobie zrobić krzywdy, ale także o to, żeby ją komuś wyrządzić. Miło by było wygrać, nie tylko nie przegrać. Tak jest. Skróty najlepszych akcji tej rundy. I tak jak wspomnieliśmy, te ciosy na dół. I spójrz, Michał, idealnie to, co powiedziałeś. Mateusz Petryka odsłonił całą głowę. Naprawdę sytuacja stała się dość niebezpieczna, bo gdyby Michał Michniewicz wystrzelił jakiś mocny cios, no to mogłoby być niewesoło. To wydawało się całkiem niegłupim pomysłem, ten atak tylnią nogą, ale naprawdę to, co mówiłeś, taki wyrachowany i bardzo poukładany w tej stójce jest Michał Michniewicz, to pokazał ze spokojem, nie spanikował, przechwycił tę nogę. Tak, było widać zimną kalkulację. Bardzo fajny sposób to zrobił, w ogóle nie taki standardowy, tylko Tak. przepuścił po tajsku kosteczkę. Bardzo ładnie zaczyna te akcje bokserskie Mateusz Petryka od tylnej ręki. Myślę, że ogromne powodzenie mogłoby mu przyjąć akcja, którą zacząłby prawym na dół, lewym na dół i poszedłby prawym na górę. Nieudana próba obalenia ze strony Michała Michniewicza.
Mateusz Petryka z łatwością skontrował to obalenie i przeniósł walkę do parteru. Znajduje się teraz w pozycji bocznej, bardzo ładnie wybierając barkiem twarz swojego przeciwnika, uniemożliwiając mu wkręcanie się w jego stronę. Michał Michniewicz próbuje wkręcać się chyba po buggy choke. Mam wrażenie, że przez to, z jakiego klubu pochodzi Michał Michniewicz, nawet gdy jest w dołu w pozycjach teoretycznie zagrożonych, on się czuje dość swobodnie i się czuje zrelaksowany, aczkolwiek no, trzeba też wspomnieć o tym, że MMA to nie jiu-jitsu i tutaj będąc z dołu na kartach punktowych. Aj! Michał, widziałeś to? To było niesamowite. Niestandardowe wejście za plecy. Panie i panowie, czegoś takiego często nie oglądamy. Michał Michniewicz błyskawicznie znalazł się za plecami Mateusza Petryki. Nie będę kłamał, nawet nie zdążyłem zauważyć detali technicznych. Tak, to się tak. stało tak szybko. Ale Mateusz Petryka odwrócił po raz kolejny los tego pojedynku i znalazł się w zamkniętej gardzie Michała Michniewicza. Panie i panowie, tutaj się naprawdę dzieje ogień. Michał Michniewicz ponownie z dołu w zamkniętej gardzie, Mateusz Petryka z góry. Bardzo wysoko zapięta ta garda. Próba troszeczkę może takiej ala gumowej gardy Tak. ze strony Michała Michniewicza, ale nie panikuje Mateusz Petryka. Minuta do końca trzeciej odsłony tej walki. Nie panikuje, ale też za wiele nie robi. Wydaje mi się, że właśnie dlatego, że ta wysoka garda determinuje to, że Mateusz czuje się zagrożony. Tam naprawdę, jeżeli tylko by... Każdy zły ruch może kosztować go ten na pojedynek. chwilę stał się nieuważny, od razu bardzo szybko, czy to do trójkąta nogami, czy to do balachy mógłby skręcić się reprezentant Akademii Gorilli Rybnik. Mocno wprasowuje swojego przeciwnika w siatkę Mateusz Petryka. Głowa na jego brodzie to jest idealna pozycja do tego, żeby uniemożliwić naszemu przeciwnikowi defensywę. Wbijamy twardą część głowy, czyli czubek naszej głowy w jego brodę, dość miękką część. Jest to bardzo, bardzo nieprzyjemne. Tak zwane wyciskanie cytryny. Z tym określeniem jeszcze się nie spotkałem, ale jest idealne. Mateusz Petryka wstał na nogi, ale myślę, że zostało już za mało czasu, bo właśnie słyszeliśmy ostatni gong tego czwartego pojedynku. Michał Michniewicz w geście zwycięstwa podnosi ręce do góry. Ale jaki będzie werdykt, przekonamy się za kilka sekund. Zapraszamy do klatki reprezentanta Shooting Strength pana Grzegorza Niedziałka. Mateusz Petryka zameldował się już na środku klatki razem z sędzią Cezarym Wojciechowskim. Dołączył do niego Michał Michniewicz.